Тахана 16 шо кхечи Москохарчу Дубровскерчу театрехь «Норд-Ост» мюзикл йоьдучу заманчохь цу чуьра 1000 герга стаг закъалте лоцуш, нохчийн тӀеман лоша тӀелатар дина. Театр дӀалаьцначара Кремлан декхаре йора Нохчийчохь тӀемаш бен эскарш арадаха. Кхо де даьлча беш лаьтта барт бохийна, Ӏедало тӀелатарца мукъаяккха йолийра гӀишло. Оьрсийчоьнан эскарша Нохчийчохь операцеш дӀахьочу заманчохь лечкъийначу нехан гергарчарна 1 миллион ах миллион сов евро компенсаци дӀадалар тӀедожийна адамийн бакъонашкахула йолчу Европан кхело. 2000 хьалхарчу шарера 2005-чу шаре кхаччалц идийначу нехан гӀуллакхаш ду Еврокхело листинарш. Ткъа оршот дийнахь йоьдучу кхеташонехь адвокатийн Ибреева Хедин а, Сабинин Андрейн гӀо тӀе ца эца сацам бина гӀалгӀайн оппозиционеро Хазбиев Мухьаммада. Кхелахочо пхи де хан елла цунна керла адвокат лаца. Нагахь оцу заманчохь цунна ца каравахь, шаьш шайн адвокат лур ву аьлла суьдхочо. РогӀера Хазбиевн дов хаттар тӀедогӀучу оршот дийнахь хир ду. Ша дина бер совгӀатана ГӀебарта-Балхаройчоьнан Нарткаларчу яхархочунна дӀадаларна набахтехь даккха 4 шо хан тоьхна Нохчийчуьрчу яхархочунна. Кхелахоша къасторца лурчух марехь йоцуш, Нохчийчохь бер дуьнен чу а даьккхина, шен гергарчарех шегара даьлларг къайладахьархьама, ГӀебарта-Балхаройчохь цхьана зудчунна ишттанехь дӀаделла хилла цо иза. Нохчийчоьнна, ГӀалгӀайчоьнна юкъара дозанаш бахьана долуш митингаш хӀитторна ша дуьхьал хилар дӀахаийтина шинарин дийнахь журналисташца хиллачу къамелехь Оьрсийчуьрчу лакхарчу муфтис Таджуддин Талгата. Цу кепара хеттарш цхьана митингашца дерзош дац, низам ду, къепе ю аьлла билгалдаьккхина цо. Иштта бара кху сохьта Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.